Hello, hello. Ram cangcang ai umtu ihnak phunpui nu le pa, u le nau, rualpui te. Tunzan caan ah khai a zan hnihnak Pathian a kin pennak, kin miphun, kin ram, kin sulphum hmun ram harsa caah bawm dun tu hnakin kutdawh ngen fan si tu la lai sing. Camanin a zan hnihnak kha Zanniat Movement Society USA cancai in ning kut nem, ning awi ing, ning um hmun ṭen ah tai a dak tu i tu seh, a sik tu kin vek sen vum ah bangran in Pathian hmuifu kin bur tu seh ti he kin song en hnak i tu seh lai. Tun khai he caan te he pana hang sing in khaw mipui ten khai a kin um hmun ṭen in kai tu paisa pe ben lo man sing ngon awla ing ti lo a Pathian a kin pe hnak covo kin mani wa thleng thil lo hna a dang ṭen kin pe i cia hrekkhat te tu share le love niu thu rel cia la safang love niu tik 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 ti met tu le cia khai he mi tam rauh thazaang lang ve. A hlu tu ten hlu ve ai khaw. Cia la sa tu ten lan kin awi ai khaw. Thuthang pa thawn maw, thucom forh dun hna kin khai tu seh. Thu la niu te rel dun hlawm dun in he miphun pakhat kin in hna Pathian a kin pe hna kin ram caah kin vek sen Kawl dan fang tu uk ta chiat te ta puit cangtlang i sing khaw tu zan ah ti he rel dun form in upat dun hnak thawn sawm dun i sing. Tun caan ah tu, tun zan caan ah caan kin pan hlan niu ah song en hna niu nei ri a sing khaw. Ciami ben ah hen caan te he peh tu zen zo hiang sing. I le khaw mipui te kin pan hlan ah kin fuk niu te sik tlang in like le share tam ngai kin bawm tu i law. Like le share tam ngai hmu fang in rualpui te kin hmu tu le rualpui te salon midang hnen a rel salon, rel salon mi tampui ling fang in ayo hiang um i awm tin cia mi tampui ling tu he thupui. Cia Pathian na per, Pathian tlang au te, Pathian thuthang pha sermon le he sharing he cia lek missionary i lo cia tun zan ca tung ber kin Pathian, kin thiam man, kin fim man, kin santlai man, Zanniat kin i lo a, kin suak hlan pa in nangmah in Zanniat miphun ah tia kin dah a ram le miphun te nangmah kin pe. Mi tampui he ram song ah kin ram phalo man in ram dang dang ah kha hleng in hrekkhat te in ram song ah um in amah te benchilnak mah thiam a sik tu te mipui te thinlung ah khai tu seh. Nang in miphun i hna thinlung he ta hnak in hat am am khau am am kin nei siu tu hnak ah khai nangmah in kin thinlung te dawngkham kin hong sa in kin phaw tu hram law. Kin caan mang tu hnak te hmuahhmuah le kin nu hnak te na kut zong ap in kin luang tlantu Fapa Jesuh Khrih hming in sawn ngen tlang kin Pa kin Pathian. Amen. Amen. I le khaw tun caan ah tu upat hnak le upat hnak pe duh hnak in hmang a sing khaw. Mizan lam ah khai Pastor Van Biak Sang in rel zo. CDF Zanniat ram cang suak hlan pa in miphun dang pawlkom hming dang hmang in Kawl cuzah Kawl ralkap te phalo man in hlan ta bel lam in nun hnak liam a miphun hrang ah i lo in mi vek sen hrang ah caan pe tu a khai a hmasa ber ah Zanniat pa te pawl he tunai a pertu ralkap te pawl CDF Zanniat ram ralkap te upat hnak ah kin kut niu in kin thin hngai niu ah ti niu um a sing khaw second 30 dung he kin lu ut niu in upat hnak le ram ngai hnak lar in um tlang a sing tun pa in second 30 ten he kin thin hngai niu bet in a lu ut niu in upat hnak le ram ngai hnak niu zul hnak pe tlang a sing. Ben tlang le a hang sing. I le kho, pe le a hang sing kho. Tun caan ah tu la thawn kin awitu ten khai kin awi ai kho thu thawn forh dun hna niu te khai um ai kho a hleice in ralkap lam in khai, amah in kei tu zeimi zei ber i per vau ti tak kin rel mik set le kha kin bawn tu i man ralkap lam in khai he thu tlawm lai dung he mipui te kin lingkul hnak te a kin rel tu kin sawm tu i le mipui te in cemi niu te he ngai sung tlang in like le share niu in pe tlang a sing. Tun caan ah tu la fing hnih a pe in sari a sing kho. Cami ben ah Saya Joshua Korea in. Hello. Hello. Pan zau hang i sing le Korea i Saya Joshua cia sang sang pa tin kha ko i le a camin amah le mah mik set dun hnak lingruai dun hnak tlawm niu kin nei sa in mit 10 dung niu he forh hnak a chin song a i zan na ten hna a rel hiam hnak maw yin rin saka te forh caan niu in Saya Joshua i lo le kho sang sang pa Korean caan sawm ci le tui sing. Tun caan ah tu la satu tu Canada lam in Salai Damzamang he la fing hnih tel kin awi rih tu in sawm rih a sing. Mipui te like le sharing kin kun niu tek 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 ti met lang a sing law. I le kho pa Damzamang na sawm i ing. Okay, au la la sing kho. Tunai satu hnak tu tolung hna sai hlan ti hnak la tu i Peter ai phuah hnak. Amah khai mi tuah hmu ta cu ding kho. Okay, pana sei. Pa Damzamang na sateng na pui na aw za thil lo. Ziau cu i phawk rua i, van ni nu khai dem ruahro. Tlang mai manin zan ah tlang biang te hai thil lo. Khat liam le khat nung ba se. Ai, sinpi cam deuh yom. Na aw za thil lo ing. A tlawm niu le kin za le. Oh. Tun tang zia deuh om. Okay. Zia dawn dawn. Tlawm deuh in thil lo yom. Na mixer ai music aw te he a sar in dak e. Okay. Music dak lo. Na aw thu niu ngai lai. Hello, za thil ma pong hnak. Oh, a ngai hang. Okay. Okay. Zei cang dei pa. Heng tu chet khai. Okay. Tu na khai sasa lang kho, lek chung ai phuah hnak, kon ni si ti hnak. Sangang mu. Sinpi lo le kho zawa, vei thum lai non ding sa thil tung ani poi lo ani. Na. Okay. Okay. Ziat thlang lam in maw, ziat sak lam in maw, kon ni ni si. Vai thlang lam in maw, vai sak lam in maw, kon ni ni si. Lau na he ti bang ngai to. Ralkap in kil lo, palik in ka kil cuang lo, thinlung lungto le i lo, thilpui le i tal lo, i thinlung na hmun hnuang aw, hmun thil nawn lo, na pai mawi na su. Ziat thlang lam in, ziat sak lam in, on ni ni. Vai thlang lam in maw, vai sak lam in maw, on ni ni. He ti bang ai, im lo na, he ti bang ai, tong ong lo na, Kei ang ze nim nei la. Ko so tam le ko. Sale view a sing bu. Nangmah nei hla, na music he live song a za thil lo le a kon tiin kin remsa tu bet bo le lai ti zo ah. Mipui ten a ngaitu ten aw za thil lo le kia. Cami niu he lo kin siksa le tu bet bo lo. Nangmah nei hla. I le kho tun caan ah tu Korea lam ai um tu rinsan hnak saya Joshua i lo le Sangsang pa ti man Sangsang pa ti nga na sing kho. Aman lingruai dun hna niu te le for dun hnak thinlung song ai kin thinlung run ru song ai um hnak he sawm dun le phor dun tu i sing le cami he tuzan he caan kin cep tha deuh tu ma mi 10, 13 dung tian niu he cang thil le kho. Cati niu caan kin hmangsa tun he rinsan hnak le upat hnak lian ngai thawn sawm ri a sing. Mipui te like le sharing kin bawn tui law cami ben ah la thawn awi dun in caan pe le tu bet bo i sing. Ning lei hla caan i pe ma din, Zanniat Movement Society te ning bu ma he ang ngai ca Zanniat tunai tun tore tu te tu se tunai hlei in President Bawi Cin Thang bu ma he tapui ang ngai. Bia ngai sawm ma din khai pa a zei san tai lo in khai pa a Korea lam in tia ai sawm ma din khai mai sawm ma ai ang i. I ming tu Joshua Mang Nei Cung i, i nu in he Joshua ti pe le i pa in he Mang Nei Cung tin he i nu le pa hming buat ha. Sa i nu le pa tu zultu te pahnih in ya kai tu chawng khua i suak. A tun he Korea um hna kum 10 kum 13 nei hang sa innsang nei le fa pahnih nei. Kin lungkum ah PhD ben, leadership in PhD ben le kin ram a buai thawn sa nu le fa thawn kin um le tun tian Kawlram lam ka patung thil lo khutlung ben lo in thei kin tang keu ang tun tian sa Pathian in dei kum tian kin um rei ni maw tu ning lo. Te he keimah i thui tu se lei hmaisa ber ah caan President pa in vei hnih caan ngah thei tu i si ti le ca vei hnih hrang tu preparation hna tu nei in ca ngah lo in ka pa pui ka pui lo ca hmaisa ber ah tu Pathian thu in he sawm dun hnak le thazaang pe hnak in nei iam ca a vel hnihnak ngah leng ka tu kin ma Zanniat thu i tu se kin ma Zanniat te hrang le ralkap te hrang ah thazaang pe hnak le phor hnak te pawl tin pahnih he preparation bawning ti ning rel i hiam. Ca hmaisa ber ah he Pathian thu in he thazaang lang tu i neih hnak tu Nehemiah a thuan thu Nehemiah leadership in he thazaang a pe i hiam i Nehemiah he Babylon sal ah maw ca siangpahrang Artaxerxes tin tin hnak cami san ah he ani he siangpahrang inn rori ah na partu cup bearer i petu tia sing maw rong petu cami dinhmun ah na par teng lai ah he Jerusalem a khua pui ah i harsa ngai in he a um ca thinhawm harsa mitthli luang tin um lai ah he, sorry, mi te ko cami teng lai ah he Nehemiah thute pawl he cata historical in sik fang in ca teng lai ah i tu i tin he tampui in theologian scholar te he lo ruatnak nei i, cu i rel hiamnak tu chit pali ta, chit pali thazang pe hiam le a rang ngai, a rang ngai in tumang kho kai he i pon he fung pa le na i ngai thiam tu i lei. Fang in Zanniat pon khai pa, i kin ma song khat te pawl le i unau te pawl pon lo in tu Zanniat pon heta a pon tu hmun um lo. Ca heta Zanniat te tu minung panga dong tu kin khim kho pu ria le tu te, ca lo te tu khualsim te thon a pa khualsim a nu Zanniat tiang pawl na. Cu i rel hiamnak tu Zanniat pon i famkim lo na um le kho tu lo i ngai thiam tu i lei ling thiam tu i ti, hmaisa bar ning lo i ngen ing. Cia Nehemiah thuanthu sik le sing ko a hmaisa bar ah khanpui pakhat a cik pahnihnak ah he kin sik fangin he Nehemiah in mi le fate pawl he a kuan tin cang i ti he lo thu zaw ti te. A cik pahnih a kin zawt, kin sik fangin he kin siar fangin he Bible tu siar tu lang maw caan um lo man cia. Camanin Nehemiah in he kin ram, kin khua ah, kin miphun te he zei cang i tin lo thu zaw te. Te pakhatnak ah ling kin kul i zei lang i hiam i ti fangin he kin Zanniat ram ah zei kin cang i, Zanniat mipui te zei kin kon tin kin dinhmun i, na kin Kawlram pui tang he Kawlram pui huap in tang zei tu kin um i, zei tu kin cang i ti. A hrekkhat te pawl tu thu kha zawt hang lo, um men ma liang lo ti kha kin tam ngai. Ca tiang tu ca a hrekkhat te pawl tu Pathian thu thon kha saing lo i, kin ma rong ai le, kin ma na pal le kha kin mang kin ngai ang e tiang na ruat te kha lo. Ina pui ka sa le Nehemiah tu siangpahrang inn rori ah na par tu minung ina pui ka sa le. A mi le fate a thisen te pawl zei tu tuar i a kon tin um i ti he lo zawt i lo sungsan i. Taman ca hmasa bar a thazang i pe hiam, ramkip ah umtu te, Zanniat miphun te, kin Zanniat te zei kin cang i, maw kin dinhmun he kon tiang i, thlarau lam i tu seh, ralkap lam i thazang i tu seh, nainganzi lam i tu seh, zei kin dinhmun i ti he lo sungsan tu i, lo zawt tu i, lo sikmunsa tu i ti he thazang i pe hiam. Proverb thufim a khanpui 17, a cik 17 kin sik fangin, u le nau suakpui ti hnak tu harsa bawmtu hnakin suak i lo i maw? Caman cia Mirang te in friend in need is a friend indeed. Kin harsa caan ah kin bawmtu rawlpui he rawlpui pha i te. Caman cia hetiang rori kin harsa teng, kin inn le lo kin taisak teng. Maw a hrekkhat te pawl tu na lungsia kul ngai, sabuai ah rong ai innsungsang khim nun kha rong ai thil lo. Caman fa a nu le pa um lo, a fa um lo. Maw thi zo tiang po. Ruat fangin tu thinnuam kul ngai. Can kin ma Laimi te kin sunsak ngai nak inn le lo he maw a thupui bar a kin dah nak te pawl kai nei lo hang. Cati rori a zero bo ah kin cang. Cati ang rori dinhmun kin um teng ah mitkhep ah umtu te pawl he thu tampui ruat, tu zan na tampui thazang pe hiam i. Caman cia hetiang kin harsa rori teng lai ah kin ittu, kin bawmtu he ca he kin ittu ngai, miphun ittu ngai. Caman cia a hmaisa bar ah he kin dinhmun he zei tu i sing, ti he lo sungsan a sing, lo zawt a sing, sikmunsa a sing, ti he hmaisa bar ah Nehemiah a nunnak sikin thazang lang a sing. Ca pahnihnak ah a Jerusalem pui zei sing le uknayan pui he a siatbal zo hang na, siatbal siau ca Jerusalem biakinn pui kha siatbal, Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar in he. Cati man cia a kon tin cami thu a za fangin he tin um men ma lo Nehemiah he. Zeitu bawn i a cik pathum a sik fangin, a cik pali a sik fangin he. Cami thu i za teng fangin ti, to le Pathian hmun ah sawngin, rong u sawngin ka ping ti. Caman ca a pahnihnak thazang i pe hiam hnak tu, kin miphun thu te, kin ram thuan, kin ram buai hnak te pawl, mitthli kin luang hnak te pawl he a za le kin he stop tu lo. A pahnihnak tu Pathian hmun ah sawngin tu rong ul tu. Caman tu zan ah challenge i hiam hnak tu, kin ram he kum thum kin harsa hang, na mitthli far awng ngom, Pathian hmun ah sawngin rong ul awng aw sin. Kin kul ngai na, thlarau lam kin sik fangin, Nehemiah amah i a nunnak kin sik fangin, caman cia A pahnihnak a thazaang i pe hiamnak tu, kin harsanak te, kin tuarnak te pawl hi Pathian hmunah a ba sing, rong u sung en hnakin, tu hnakin na. Cafangin Nineveh khuapui te kai pa luat tu hnakin rong u sung en a lo um mi te. Tiang pawl kha pa, kin sik fangin Pathian pawl tu toidor niu in he Pathian hmunah pan le khot Pathian he sungsa ni ti. A kuantin satu ing, a kuantin vanpangpui he bawntu ing ti sungsa ni ti. Catin he a pumpe puite thawn, catin he na pari ti. Caman ca, song in men ma i lo i ca, kin a khuih zi kin nei hnak, paisa kin nei hnak te, he, kin miphun le kin ram hrang a lo bawm tlang a sing, ti he Nehemiah thun, Nehemiah nun hnakin pathumnak ah sik thil i sing. Joseph in he a kuantin rel i ti fangin, Genesis a khanpui 45 a cik 7 in sik fangin Pathian he heta he ningmate kin ning bawmtu hnakin he i kua ti. Caman ca ram thumnak a umtu te American, USA, na Australia lam, Canada lam i tu sa ram thumnak kin hleng hnak he Pathian he kin miphun te lo bawmtu a lo kin kua ti ti he ling tlang a si. Te he Pathian high priest te pawl lah lo in i rel hiamnak tu a tun sana sik fangin tu pa ai te pawl he a hmasa barin he miphun le ram tung ding tu in a pui. Te he ma caman ca i rel hiam khanpui pathum kin sik fangin he kawhhran ah kong hoitu te tu se, ram ah kong hoitu te, thlarau lam ai tu se, amah te he a hmaisa barbar a sukin tam ngai. In a pui khatal he Nehemiah khanpui pathum sik fangin a tlangbawi pui te in a hmasa bar a lo in sa duh lo pai. Cafangin a pali hnak a hnakum bar a Nehemiah kin sik fangin he a dotu te lo um ve na. Caman ca zei kin parin khai pa kin dotu te lo um. Ca Proverbs sakapung ah tu minung 100 in kin i tai ko minung 100 kin hua tu ti hen maw caman ca. Nehemiah khai pa miphun hrang amah a khuih zi a nei hnak, a thazaang a nei hnak te pawl, a ya thu a nei hnak te pawl miphun hrang a hmang lo ri na pui ka salai. Opposition he lo nei. Ce zeihmanh ni fangin he a khanpui 2 a cik 10 kin sik fangin he Ammonite miphun te le Sanballat ti hnak minung, cami pa in he Samaria uktu i ve governor i, cami pa in he Israel te khangso tu he daih lo i te. Caman ca kin Zanniat te khangso tu kin daih lo tu te opposition te pawl minung tam ngai um ti he ling a si. Caman ca in a pui ka sal Nehemiah cami te he ani he ignore le cami te he le ting le a thupui ngai in he lo dah lo ani he. I rel hiamnak tu zeizong za kin parin khai pa, Pathian na kin parin khai tu se opposition tu um ṭio, kin dotu um ṭio tu. Cami kin dotu um hnak he kin thazaang zor hnak ah i cang ma seh ti he thazaang i pe hiam. Kin rualpa pakhat in tu kin relnak tu Jesuh Khrih hman he a dotu um so kho ti maw? Caman ca Jesuh Khrih rori perfect minung in a pui ka sal a dotu um thotho. Caman ca kin na par hnak te pawl he lo kin dotu lo um thei na pui ka sal cami he kin thazaang a cak hnak a lo cang tu se lai. Ca he a dotu um man in cia Nehemiah in he a rang ngai in he lo bawn tei to i cia ni 50 le ni 2 ah Jerusalem wall pui he lo sabin keu i ti maw? Caman cia kin dotu te um in um hnak he kin ma hrang a thazaang lo cang keu. Nehemiah a dotu te um lo salai tu ni 50 le ni 2 in he Jerusalem wall pui he saben lo khai thei keu maw? Caman cia kin dotu te lo um kha ba lo pha ngai. Caman cia fangin he dotu te um fang he lo fel thei na ho. Tu nei North Korea na he Korea ram kin ramri ni North Korea tu a do ngah lo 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 ni tu. A dotu te um lo i lo a do ngah lo lo lo. Caman cia a do ngah lo te he cu communist lo lo ko tu dictator na. Caman cia kin dotu te um tu se ha democracy maw, democracy lan sin kin feh man cia. Ina pui ka sal cami kin dotu te he kin ma in thazaang ngah hnak ah zei sing lai a khuih zi hrang ah lo hmang thiam a sing ti he thazaang ning pe hiam i. Cami he heta i sik fangin he na i ai caan ngai hna pakhat lei te fangin he cami a dotu te Nehemiah a dotu te pawl he Mi menmai lo na. Samaria uktu a hming tu Sanballat, fang Tobia, ti ang minung te pawl na. Teman cia, mi menmai ten he kin do duh lo. Amah te he ai su te hmang in ti fang in i ai cal na tu prophet te lo hmang na. Prophet te lo hmang in he Nehemiah he lo do. A nang tu Jerusalem ukna yan pui sa na hiam hnak tu siangpahrang, Judah siangpahrang, Jerusalem siangpahrang cang na hiam i lo hi maw? In he Zaniat miphun hrang, Zaniat